السلام عليكم. غادي نبداو ليكسبليكاسيون ديال لوديت ديال البروفيسور حسن العيساوي. هاد لا سيونس لا بروميير سيونس va être consacrée aux généralités sur l'audit. يعني غادي نعرفوا اشنا هو لوديت، امتى بان هاد لوديت، اشنا هما لي تيب ديال لوديت، وغادي نهضروا على لي كونسيبت لي على هاد لوديت. اول حاجه غادي نديروها هي لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس، لوبجيكتيف ديال الكور. غادي نعرفوا امتى بان وكيفاش بان لوديت، يعني كومون ايتاباري لوديت، كومون الى ايفولي، يعني كيفاش تطور، كيفاش حيت كان بان في سيغتان دومين ومن بعد كيبان في دوطخ دومين. كومون بوتون ديفينير لو مو اوديت، يعني كيفاش نعرفوا لوديت. اكزيستيل ديفيرون تيب دوديت، يعني نعرفوا لي تيب ديال لوديت. كاين لو شون دابليكاسيون ديال لوديت، يعني شنو هو لو دومين دانترفونسيون، لي دومين دانترفونسيون ديال لوديت. كومون سون بوزيسيون لوديت au sein de l'entreprise. هنا غادي نعرفوا لا بلاص ديال لوديت au sein ولا بوزيسيون ديال لوديت au sein de l'entreprise. لا ريلاسيون entre l'audit et le contrôle interne، العلاقه بين l'audit et le contrôle interne. وهنا كنعرفوا هنا ان لو كونترول انترن سي ان انسومبل دي بروسيدور، سي ان انسومبل دي ديسبوزيتيف mis en œuvre par la direction générale. L'audit c'est une mission réalisée par une personne. المهم غادي نابروفونديو هذا الشيء من بعد. Quelles sont les normes internationales de l'audit؟ يعني les normes حيت l'audit c'est une démarche normée. هاد l'audit يعني كيحكموها بزاف ديال لي نورم، خصنا نعرفوا هاد لي نورم. L'audit et la gestion des risques. Quels sont les différents outils de l'audit؟ يعني لي ميثود ديال l'audit. هنا البلان ديال لو كور، هاد الشابيتر قلنا هاد لا سيونس غتكون على لي جينيراليتي ديال l'audit. من بعد غادي نتريتيو لي نورم d'audit et l'approche par les risques. من بعد l'audit, contrôle interne et la démarche et les outils de l'audit. أول حاجة la dimension historique ديال l'audit. L'audit réapparaît après la crise، يعني بان après la crise ديال 1929. Il a commencé avec les grands cabinets d'audit anglo-saxons. يعني بان يعني قبل، هنا كاينه واحد لابارتي هنا ان l'audit هنا les premiers auditeurs sont apparus dès l'Antiquité، يعني في العصور القديمه من نهار بانت لا كونطابيليتي، يعني avec le développement ديال la comptabilité avait procédé pour rôle de procéder la vérification des comptes. يعني من نهار بانت لا كونطابيليتي بان معها هاد l'audit. يعني هاد l'audit s'intéresse à la vérification ديال لي كونت. ملي كنقولوا لي كونت كنهضروا على لي دوكيمون كونطابل، سي بي سي، البيلون، يعني لي دوكيمون فينانسيي كونطابل. Le mot auditeur est un terme de droit emprunté en 1230. En 1230 au latin. يعني هاد لو مو ديال auditeur، حيت l'auditeur normalement هو لا بيرسون اللي كدير هاد l'audit، بان في 1230. auditeur يعني c'est un mot latin qui veut dire entendre، يعني يسمع écouter. qui dit écouter ou entendre c'est comprendre، يعني كنسمع باش نفهم pour contrôler. ديما كنسمع باش نفهم pour contrôler. يعني l'écoute c'est un type de contrôle. ملي كنسمع c'est un type de contrôle. L'écoute conduit au contrôle. يعني من هنا كنعرفوا ان l'audit c'est un type de contrôle، حيت le mot audir signifie entendre ou écouter et par conséquent comprendre et contrôler. Les romans employaient ce terme pour désigner un contrôle au nom de l'empereur sur la gestion des provinces. هذا لو مو ديال اوديت كيستعملوه الرومان باش يديزينيو لو كونترول ديال لا جيستيون ديال لي بروفانس ديالهم، يعني باش يكونتروليو لي بروفانس
ديالهم كيستعملوا هذا لو مو ديال اوديتور يعني كيجي واحد لوديتور باش يكونترولي لا جيستيون ديال لي بروفانس الوغ قلنا ان هاد لوديت بان في لونتيكيتي يعني لي بروميير اوديتور بان في لونتيكيتي مع لاباريسيون ديال لا كونطابيليتي ومن بعد لو 13e سيكل لو 13e سيكل لو روا ادوارد يعني ديال الانجليز يعني entre 1239 et 1307 qui va donner le droit aux barons يعني كيقول هاد لي بارون انهم يديزينيو دي زوديتور اللي كنقولوا toujours les auditeurs هما les personnes اللي كيديروا l'audit يديزينيو les auditeurs pour la vérification du compte يعني لا دوزيام ديمونسيون هيستوريك كتقول لنا قالت لنا الاولى باللي بان في لونتيكيتي بور فيريفي لي كونت هنا بالضبط بان في 1239 يعني pour contrôler la comptabilité pour contrôler la comptabilité يعني il s'agit d'un audit financier et comptable mais اللي كنقولوا contrôler la comptabilité c'est un type d'audit كنسميوه l'audit financier et comptable راه غادي نتريتيوه من بعد في لي تيب ديال l'audit هذا كنسميوه audit financier et comptable حيت كنفيريفيو لي كونط من بعد غادي نقول انا نعرفوا d'autres types ديال l'audit à savoir l'audit opérationnel les auditeurs غادي يبانوا après la crise غيبانوا عاوتاني après la crise ديال 1929 يعني في لي بارتير يعني من لي كابيني انجلو ساكسون لي بيك فور ديال لوديت كيتسموا البيك فور ولا الفايت فور يعني هادو كيتسموا لي غرو كابيني ديال لوديت ديال وات ارنست اند يونغ كي بي ام جي برايس واتر هاوس كوبرز هادو لي بيك فور ديال لوديت هادو معروفين في العالم البيك فور يعني 4 ديال لي كابيني الكبار في العالم ومن بعد غيبان في لي زاني 60 فرنسا اون فوا غادي يدخلوا هاد لي كابيني ديال لي بيك فور غادي يدخلوا لفرنسا غادي يبان في فرنسا في لي زاني 60 الوغ حتى هما كيستعملوا هاد لو مو اوديت بور سينيفي كونترولي فيريفي كي دي كونترولي سي فيريفي اناليزي عندنا في المغرب غادي يبان في لي زاني 80 في لي زاني 80 في لي زونتربريز بوبليك لي زونتربريز اللي تابعين ليطا pour contrôler les états financiers يعني les comptes ديال les entreprises اللي تابعين ليطا يعني ليطا دارت هاد l'audit pour contrôler les comptes les documents comptables et financiers اللي تابع ديال les entreprises publiques اللي تابعين ليطا يعني قبل ما نهضروا على لي تيب ديال l'audit الوغ دابا غادي نحاولوا نهضروا على لي تيب ديال l'audit حيت ملي كنقولوا l'audit كاينين فيه انواع selon la destination selon شنو بغيت نقول selon le rôle selon les missions ديال le contrôle ديال l'audit contrôle ديال l'audit كان distinguer entre plusieurs types ديال l'audit اول distinction اللي غتكون عندنا اول تيب كنفرقوا بين audit interne audit externe ملي كنقولوا اوديت اكسترن يعني شي واحد كنجيبوه من برا ديال لونتربريز من برا ديال لونتربريز يعني ما يعني با ان سالاريي في لونتربريز ما كاينش الداخل يعني با اون فونكسيون اون انترن دو لونتربريز كنجيبوه من برا الوغ كو لوديت انترن سي اون فونكسيون انترن يعني هي واحد لا فونكسيون من داخل لونتربريز كيديرها ان سالاري يعني دي سالاري هما اللي كيديروا هاد لوديت انترن l'audit externe قلنا c'est une mission réalisée par une tierce personne, par une personne étrangère, par une personne externe de l'entreprise. يعني الدور ديال l'audit interne كتجيبوا l'entreprise باش يفيريفي
واش l'entreprise كتميتريزي لي زوبيراسيون ديالها او نو واش l'entreprise خدامه مزيان او نو كتجيبوا l'entreprise باش يفيريفي لا جيستيون ديال l'entreprise يعني l'audit interne l'audit externe soit كتجيبوا l'entreprise يعني هاد interne قلنا c'est une fonction يعني كيديرها un salarié يعني auditeur salarié qui est compétent qui est objectif يعني خصو يكون compétent يكون professionnel يكون عنده un diplôme ديال l'audit audit externe كتجيب l'entreprise un auditeur كيجي من برا كدير واحد لو كونطرا يعني كتدار سي اون ميسيون réalisée par une tierce personne selon un contrat volontaire واحد لو كونطرا دو غري ا غري كنسميوها دو غري ا غري بين l'entreprise وواحد لو كابيني كيديروا ان كونطرا باش داك الكابيني تدير لوديت لونتربريز يعني لا ديفيرونس انتر اوديت انترن اوديت انترن بيرمانون يعني كيكون ديما في لونتربريز بيرمانون يعني سي اون فونكسيون بيرمانونت مي لوديت اكسترن سي بونكتيال يعني كيجي كيدير لوديت في واحد الوقت وصافي كتسالي داك الكونطرا صافي كيمشي داك لوديتور بحالو ماشي بحال لوديت انترن كاين ديما في لونتربريز يعني بيرمانون اذا قلت لكم هنا بيرمانونت من بعد ردوا البال هاد البيرمانونت فاش قلتها قلنا سي لا فونكسيون سي بيرمانونت يعني ديك لا فونكسيون ديال لوديت انترن كاينه ديما قلنا لوديت انترن كتجيبو لونتربريز بور دي بوزوان دو جيستيون يعني pour aider l'entreprise à maîtriser ses opérations pour s'assurer que l'entreprise maîtrise bien ses opérations هادشي علاش كتجيبو لونتربريز وقلنا ديجا ان لوديت في الاول بان بور كونترولي دي كونت يعني بان اون طون كوديت فينونسي كونطابل باش بان في الاول في لونتيكيتي وفي لونجلتير وفي لا فرنسا يعني بور فيريفي لو كونت مي لوديت انترن هنا il a pour objectif d'aider l'entreprise et de s'assurer que l'entreprise maîtrise ses opérations غادي نعرفوا لا ديفينيسيون من بعد غادي نعرفوا لا ديفينيسيون ديال لوديت انترن l'audit externe يقدر يكون pour des besoins de gestion يقدر يكون pour vérifier les comptes يقدر يكون pour vérifier pour des besoins de gestion يعني كيتسمى l'audit opérationnel ولا pour vérifier les comptes اما l'audit interne قلنا il s'agit d'un type d'audit opérationnel c'est un type d'audit opérationnel malgré qu'il peut se porter sur la fonction finance et comptable يعني الدور ديالو هنا كيشوف واش l'entreprise كتميتريزي les opérations comptables ou non واش le contrôle interne كيجي باش évaluer le contrôle interne في les fonctions y compris la fonction comptable et financière حتى هما la fonction comptable et financière كيشوف واش le contrôle interne فيهم واش مزيان ou non هذا هو الدور ديال l'audit interne يعني هنا يقدر يفالي حتى لا فونكسيون فينانس يقدر يفالي لي زوطخ فونكسيون يعني كيتدار على لي فونكسيون واش لو كونترول انترن اللي كنقولوا لو كونترول انترن سي ان انسومبل دي بروسيدور ميز اون اوفر par la direction générale en vue de protéger le patrimoine de l'entreprise et d'assurer la réalisation de ses objectifs et d'assurer la maîtrise de ses risques et d'assurer son bon fonctionnement. C'est le contrôle interne. C'est un ensemble de procédures, de dispositifs, de sécurité mis en œuvre par la direction générale. L'ensemble des objectifs légaux. La protection du patrimoine, la maîtrise des risques, le bon fonctionnement, la réalisation des objectifs et l'information fiable. L'information fiable. C'est le contrôle interne. Alors, dans l'auditeur interne, c'est d'évaluer le contrôle interne et c'est d'aider à l'amélioration du contrôle interne. Le contrôle interne de la fonction comptable et financière. Le contrôle interne de la fonction comptable et financière, l'auditeur interne peut aider à améliorer le contrôle interne de la fonction finance et comptable. Mais dans externe, un auditeur externe financier et comptable, il se porte uniquement sur les comptes. L'objectif général, c'est les comptes, c'est de donner une opinion sur les comptes. Sur les comptes.
Alors, l'audit est un type de contrôle. C'est un type de contrôle qui se porte sur qui se porte sur les opérations de l'audit interne ou là les comptes l'audit financier et comptable. L'audit financier et comptable. Là, il se porte sur la fonction finance interne. Les opérations de la fonction finance. Mais externe, il se porte sur les comptes, les documents comptables, les états comptables et financiers. Les états comptables et financiers. D'abord, غنعرفوا الفرق بين audit financier يعني دابا نمشيو externe كاينين d'autres types financiers et comptables ou opérationnels. Financier comptable, il se porte sur les états financiers, les comptes, يعني CPC ou le bilan, ما كنهضرش على les opérations financières ou les opérations ديال les autres fonctions, mais كنهضروا على les comptes, les documents comptables. Opérationnel, il se porte sur les opérations, sur les fonctions. Il se porte sur les opérations, sur les fonctions, sur le fonctionnement, sur la gestion de l'entreprise. Mais quand vous l'opérationnel, c'est un audit de gestion. C'est un audit de gestion. Il se porte sur la gestion de l'entreprise, sur les fonctions de l'entreprise, sur les opérations de l'entreprise. هذا هو الفرق بين l'audit financier comptable et l'audit opérationnel. Donc, chez قلنا interne et opérationnel, malgré qu'il peut se porter sur la fonction finance ou la fonction comptable, il s'agit d'un audit opérationnel. Mais si l'audit se porte sur les états financiers et comptables, il s'agit d'un audit financier et comptable. Ça fait, s'il se porte sur les opérations, sur les fonctions, ou fonction finance ou la comptable, ou là, les opérations, ils se portent sur des opérations, soit même s'ils sont financiers et comptables, il s'agit d'un audit opérationnel. Mais s'ils se portent sur les documents comptables, les états financiers, les comptes, l'audit financier et comptable. D'abord, il y a deux types d'audit financier et comptable. Qu'un légal ou qu'un contractuel. Qu'un légal ou qu'un opérationnel, externe et contractuel, obligatoirement ou contractuel. L'audit externe opérationnel, obligatoirement contractuel. Vous savez, obligatoirement, ملي كنقولوا ليغال يعني كتفرضوا عليك الدوله كتفرضوا عليك شي حاجه مي اوبيراسيونيل انا ما كيفرضوا عليك حتى شي واحد لونتربريز هي اللي كتبغي ديرو بور سي بيزوان دو جيستيون هي اللي كتبغي ديرو يعني سي ان اكت فولونتير سي ان اكت فولونتير يعني سي ان كونترا فولونتير افيك ان اوديتور اكسترن مي هاد l'audit légal bien sûr il s'agit d'un type d'audit financier comptable externe. Il s'agit d'un type d'audit financier comptable externe, mais il est obligatoire. Il est imposé par la loi, par l'État sur. Imposé, ملي كنقولوا légal obligatoire يعني imposé sur la loi بالضبط. ملي كنقولوا légal يعني قانوني شرعي كتفرضوا عليك الدولة على من بالضبط حيت ماشي كيتفرض على لي زونتربريز كاملين كيتفرض على لي سوسيتي انونيم كيف ما كان شي فرض افير ديالهم لي سوسيتي الاخرين يعني لي سوسيتي دو بيرسون ولا لي صاغل الشيفر دافير ديالهم كيفوت 50 مليون درهم كنقولوا غالبا هنا لي سوسيتي لي صاغل لي سوسيتي نون كوليكتيف غالبا اللي كيفوت الشيفر دافير ديالهم 50 مليون درهم يعني اون جينيرال لي سوسيتي دو بيرسون اللي كيفوت الشيفر دافير ديالهم 50 مليون درهم اما لي سوسيتي انونيم راه كيف ما كان الشيفر دافير ديالهم راه ils sont tenus de nommer un commissaire au compte حيت l'audit légal c'est une mission de commissariat au compte. C'est une mission de certification du compte. يعني لاش كيصلح هذا l'audit légal كتفرض الدوله على هاد سوسيتي انونيم ولا دي صاغ اللي عندهم شيفر دافير فايت 50 مليون درهم ولا لي زوتر اونتربريز اللي عندهم شيفر دافير فايت 50 مليون درهم علاش باش يسيرتيفي لهم لي كونت يشوفوا واش لي كونت ديالهم ريغولي سانسير الا لي كونت ديالهم ريغولي سانسير راه كيسيرتيفي لهم داك لو كوميسيون او كونت يعني كتنومي بور 3 اكزيرسيس كتجيب ان كوميسيون او كونت بور 3 اكزيرسيس يعني سي مثلا تخالفتي مع الكوميسيون او كونت الاول جبتيه كمل عندك عام ومشى
راه غتجيب ان اوتر كوميسيون كونت وغيكمل ديك العمايل اللي الاخرى ماشي زعما كيعاود من الزيرو. Alors, c'est une mission de commissariat compte qui a pour objectif de vérifier la régularité et la sincérité du compte. اللي كنقولوا la régularité واش كيحترموا certaines règles comptables, واش كيحترموا certaines normes comptables, واش كيحترموا certains dispositifs, يعني واش كيحترموا certaines règles. هذه هي la régularité. واش ils sont conformes à des règles comptables. Sincère, est-ce que ces comptes sont établis par une personne compétente, professionnelle et de bonne foi. هذه هي la sincérité. كيشوف le commission compte يعني l'auditeur légal كيشوف واش les comptes les documents comptables sont réguliers sincères. S'ils sont réguliers sincères راه كيسيرتيفي لك. S'ils ne sont pas réguliers sincères راه ما كيسيرتيفيش لك. alors الدور ديال l'audit légal خاصك تدير la certification ديال 3 exercices. ديال 3 exercices. l'audit contractuel ما كيفرضوا عليك حتى شي واحد. يعني توجور فينونسي كونطابل راه درنا على اوبيراسيونيل كيكون ديما فينونسي كونتراكتيال. فينونسي كونطابل يقدر يكون ليغال يقدر يكون كونتراكتيال. قلنا ليغال سي ان تيب دوديت اكسترن فينونسي كونطابل. مي كونتراكتيال سي ان تيب يقدر يكون اوبيراسيونيل يقدر يكون فينونسي كونطابل. دابا كنهضروا على فينونسي كونطابل كونتراكتيال. سي ان كونترا فولونتير افيك ان اوديتور فينونسي كونطابل اكسترن. يعني ما كتفرضوا عليك لا الدوله لا والو. كتجيبوا l'entreprise pour auditer les comptes, pour vérifier la régularité et la sincérité des comptes, mais pas pour certifier les comptes, mais juste pour vérifier la régularité et la sincérité du compte. Juste pour vérifier la régularité et la sincérité des comptes, il n'est pas pour certifier les comptes. L'audit contractuel, c'est pour vérifier la régularité et la sincérité du compte, mais qu'est certifié. هذا هو الفرق بين الليغال والكونتراكتيل. كاين جوج فوارق. نقدروا نقولوا ثلاثه كاع. الفرق الاول توجور القاسم المشترك بيناتهم انهم اكسترن فينونسي وكونطابل ماشي انترن ماشي اوبيراسيونيل بجوجهم. غير هو كونتراكتيل يقدر يكون اوبيراسيونيل يقدر يكون كونتراكتيل. دابا نساو اوبيراسيونيل راه توجور اوبيراسيونيل كيكون كونتراكتيل. نجيو الفينونسي كونطابل. هاد الجوج ديال لي تيب الا كانوا فينونسي كونطابل راه كيكونوا توجور اكسترن. يكونوا توجور اكسترن. القاسم المشترك بيناتهم انهم فينونسي كونطابل. كنهضروا توجور على فينونسي كونطابل. يعني لا ديفيرونس الاولى بيناتهم ان هذا كتفرض الدوله على دوك لي زونتربريز اللي هضرنا لي سوسيتي هضرنا عليهم. هذا ما كتفرضوا الدوله ما كيفرضوا عليك حتى شي واحد فولونتير. هذا ليغال عاوتاني سي اون ميسيون دو كوميساريا او كونت. هنا سي اون ميسيون d'audit financier comptable. C'est une mission d'audit financier comptable contractuel. يعني هاد الكوميسيون كونت هاد l'audit contractuel يقدر يديروا ان كوميسيون كونت ولا ان اكسبير كونطابل. ان اكسبير كونطابل ولا ان كوميسيون كونت. مي كتبقى توجور دون لو كادر كونتراكتويال. كتبقى دون لو كادر. حيت دابا الفرق بين الكوميسيون كونت والاكسبير كونطابل ان الاكسبير كونطابل كيدوز واحد المده في الخدمه ديالو كيدوز الامتحان كيولي كوميسيون كونت. يعني داك لو كوميسيون كونت راه سي تان اكسبير كونطابل. يعني يقدر يدير هاد لي دو ميسيون. يقدر يديرهم لا ميسيون دوديت كونتراكتيل ولا لا ميسيون دوديت ليغال. غير هو ملي كيدير هادي راه كتسمى اون ميسيون دوديت فينونسي كونطابل. ملي كيدير هاد لا ميسيون راه كتسمى اون ميسيون دو كوميساريا او كونت دو سيرتيفيكاسيون دي كونت. اون ميسيون دو سيرتيفيكاسيون دي كونت. ان الفرق الثالث ان هذا لوبجيكتيف ديالو ليغال. لوبجيكتيف ديالو فيريفي لا ريغولاريتي لا سانسيرتي دي كونت et du certifier le compte. هذا vérifier la régularité et la sincérité du compte sans certification du compte. هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم. من بعد نقدروا نهضروا على دوطخ تيب ديال لوديت. على دوطخ تيب ديال لوديت. عندنا لوديت دو لوديت يعني يقدر اوديت. حيت لوديت سي اون فونكسيون. مثلا اوديت انترن سي اون فونكسيون. يقدر يجي ان اوديتور اكسترن باش اوديتي ديك لا فونكسيون اوديت
ولا اوديتي لو ريسبكت ديال النورم ديال الاوديت، حيت غنهضروا من بعد على لي نورم دوديت باش نشوف واش داك الاوديت كيحترم لي نورم دوديت، يعني كيتدار يقدر يتدار على الاوديت. يعني هادو سون دي نوفو تيبولوجي ديال الاوديت. يلاه كيبانوا هاد لي نوفو تيبولوجي ديال الاوديت. يعني الاوديت ديال الاوديت فلاش اوديت، يعني كونسير لا ساتيسفاكسيون دي كليون، الاوديت دو لا ساتيسفاكسيون دي كليون، كي اوديتي كيفيريفي واش لي كليون سون ساتيسفي او نو. يعني راه كاينين نورم دو كاليتي ديال ساتيسفاكسيون دي كليون، كنشوف واش لونتربريز محترمه دوك لي نورم او نو. لو بنش مارك اوديت، ملي كنقولوا بنش مارك كنهضروا على لا كومباريزون، يعني كان اوديتي لي بيرفورمانس ديال لونتربريز بارابور شي حاجه، يعني بارابور لي كونكورون، بارابور لي كونكورون. هذا الدور ديالو كيفيريفي la performance de l'entreprise par rapport à la performance ديال les concurrents اللي كاينين في le même secteur d'activité واللي عندهم la même taille مع l'entreprise ديالنا. L'audit du processus، يعني كان auditer le processus achat, le processus production, le processus logistique, le processus، يعني اي processus نقدروا auditer. auto audit يعني شي واحد كي auditer راسو، يعني واحد l'entreprise كي auditer راسها، لا لوديت واحد الكابيني ديال الاوديت كي اوديتي راسو لو ريسبي ديال لي نورم ديالو، يعني كيتدار بزاف ديال الحوايج. دابا لوديت لا ديفيرونس اونتر لوديت انترن و اكسترن ديك الساعه شرحتهم، دابا راه مشروحين هنا. نو ديستينغون بارابور كريتير دو دي تيب. interne c'est une fonction de l'entreprise، راه قلتها ديجا. rempli par un professionnel، راه قلنا خصو يكون compétent et professionnel، عنده un diplôme، يعني عنده مينيموم، عنده واحد ليكسبيرتيز في ذاك الدومين اللي كي اوديتي. يعني يقدر يكون رياليزي بار ان سالاري ولا بزاف ديال لي سالاري، يعني هاد لي سالاري بيان سور سون دي اوديتور، ماشي شي سالاري في شي فونكسيون اخرى، سون دي اوديتور. l'audit externe قلنا سي ان كونترا افيك ان تيرس بيرسون، il consiste c'est une mission réalisée par une personne étrangère. Il consiste en des missions d'audit menées par des professionnels indépendants. راه بيان سور حتى الانترن خصو يكون انديبوندون. انديبوندون يعني ما كيكونش كيرياليزي شي ميسيون اخرى، شي فونكسيون اخرى، ما يكونش مثلا في لا ديريكسيون برودكسيون كيدير لوديت، ما يكونش ديريكسيون جينيرال وكيدير لوديت، وما خصوش يكونوا دي ليان فاميليو مع شي واحد في مع شي ريسبونسابل في لونتربريز ولا مع لي ديريجون. يعني هذه هي لانديبوندونس ديال لوديت. يعني حتى انترن خصو يكون انديبوندون بيان سور، ماشي لا هو انترن ساتاش على ديريكسيون جينيرال، il est rattaché à la direction générale، راه خصو يكون انديبوندون لا ديريكسيون جينيرال، يكون انديبوندون لكلشي. غير هو لوديت انترن ملي كيكون تابع لا ديريكسيون جينيرال. باش نهضروا على لا ديبوندونس، لانديبوندونس راه اصلا ديك لا ديريكسيون جينيرال ما جابتوش حتى بغات هاد لانديبوندونس، بغات هاد لوبجيكتيفيتي، حيت الا ما كايناش لانديبوندونس راه ما كايناش لوبجيكتيفيتي. الا هاد لوديتور ني با انديبوندون راه ما يمكنش يكون اوبجيكتيف. يعني اون فوا جابتو لا ديريكسيون جينيرال راه بغات منه لوبجيكتيفيتي. يعني الا ما كاينش لانديبوندونس راه ما كاينش لوبجيكتيفيتي. الوغ خصو يكون حتى هو انديبوندون. هنا قلنا بروفيسيونيل étranger، يعني c'est une mission réalisée par une personne étrangère selon un contrat volontaire. Selon un contrat soit volontaire soit non volontaire. Et légal, c'est un type d'audit externe. Par un contrat, selon un contrat. تقدر تكون volontaire، تقدر تكون contrat légal. Il s'agit d'un audit légal. L'audit légal, ce sont des missions d'audit qui découlent des dispositions de la loi, imposées par la loi, concernant les sociétés commerciales, précise que les sociétés anonymes, يعني هنا doivent avoir un ou plusieurs commissions compte. S'ils ne sont pas cotés en bourse. Mais s'ils sont cotés en bourse, ils doivent nommer 2 commissions en compte. Juge les commissions en compte. Ils doivent nommer 2 commissions en compte. Mais s'ils ne sont pas cotés en bourse, ils ne sont pas obligés de nommer 2 commissions en compte. Mais ils sont obligés de nommer un seul commission en compte. L'audit contractuel, un contrat volontaire. Toute autre mission d'audit entre un professionnel et son client, une entreprise, autre que le commissariat au compte et l'expertise juridique, autrement dit, tout contrat d'audit conclu de gré à gré, يعني volontaire، يعني توافق بين l'entreprise et l'auditeur.
débouche sur une mission d'audit contractuel. C'est une mission réalisée par une personne externe selon un contrat volontaire. Et le contrat d'audit légal, c'est un contrat obligatoire. On distingue généralement l'audit financier comptable et l'audit opérationnel. Financier, il s'intéresse aux comptes, les documents comptables. L'objectif dialogue, c'est de vérifier la régularité et la sincérité du compte. C'est de donner une opinion motivée sur la régularité et la sincérité des états financiers des comptes. Mais quand on a une opinion motivée, l'audit, en général, l'objectif dialogue, il y a une opinion. Il y a des points qui est basé sur des référentiels, qui est basé sur la حجج des référentiels, qui est basé sur la حجج des preuves, des éléments probants qui sont dans le domaine de l'audit. باش يعطينا واحد l'opinion motivée, يعني basé على des éléments probants, على des preuves, باش يعطينا واحد l'opinion motivée et responsable حيت هو اللي كيتحمل المسؤوليه ديالها. Responsable. Sur la régularité, la sincérité, la régularité, il vérifie si l'entreprise respecte certaines règles. La sincérité, si les comptes sont établis par une personne professionnelle et compétente et de bonne foi. Mais l'audit opérationnel se porte sur la gestion de l'entreprise, sur les opérations, sur les fonctions, sur le fonctionnement, sur le contrôle interne. ومن بعد كيعطيك des recommandations pour améliorer le fonctionnement, ou là pour améliorer l'opération, ou là pour améliorer la maîtrise des risques par l'entreprise. يعني هذا الدور ديال l'audit opérationnel. يعني كتجيبوا l'entreprise pour des besoins de gestion. L'audit est une discipline qui relève autant de l'art que de la technique. يعني l'audit يعني ماشي غير دي techniques mais l'art كيف خصو يكون عنده un esprit d'analyse, un esprit de management. يعني خصو يعرف يورغانيزي، يعرف يكوردوني، يعرف يبيلوتي، يعرف يكونترولي. يعني سي تانار فن، يعني يعرف كيفاش يجيب لافورماسيون، يعرف كيفاش يدير رابروشمون، يعرف بزاف ديال الحوايج، بزاف يعرف كيفاش يستعمل دوك لي زوتي، يعرف شنو هما لي زوتي اللي خصو يستعمل. يعني سي تانار هو فن اكثر ما هو لوتي، يعرف كيفاش ينستوري واحد العلاقه بينه وبين الناس. يعني راه ماشي غير دي تكنيك مي هو فن. دابا غادي نمشيو لا ديفينيسيون من بعد ما درنا لي تيب دوديت. غنمشيو لا ديفينيسيون ديال لوديت انترن. لوديت انترن كاين عندنا واحد لا ديفينيسيون ديال لانستيتيسيون انترناسيونال دي زوديتور كتقول لنا كو لوديت انترن. الا شفتوا الشيما قلنا الشيما هنا ان لوديت انترن يقدر يكون فينونسي اوبيراسيونيل دو جيستيون. راه هاد فينونسي راه داخله في الاوبيراسيونيل، يعني كيتدار على لا فونكسيون فينونس او كونطابل، لا جيستيون ديال لا فونكسيون فينونس، لا جيستيون ديال لا فينونس، ولا لا جيستيون كونطابل، يعني لا جيستيون فينونسيير ولا لا جيستيون كونطابل كيتدار عليها لو كونترول انترن في لا فونكسيون كونطابل، لو كونترول انترن في لا فونكسيون فينونس، يعني كيتدار عليهم. مي هنا لي كونت كنقولوا لي كونت، راه قلتها عاود قلتها شحال من مره، يعني هنا كيتدار على لي كونت، لي زيتا فينونسيي، لي زيتا كونطابل. هنا لوديت انترن غيبان لكم هنا في لا ديفينيسيون ديال لوديت انترن علاش بالضبط قلت هكا. L'audit interne est une activité indépendante. راه قلت لكم ديك الساعه حتى هي انديبوندونت، يعني ما خصوش يكون عنده دي ليان فاميليو، ما خصوش يدير شي فونكسيون اخرى، شي طاش اخرى من غير لوديت في لونتربريز. هو انترن، يعني سي ان سالاري. لوديتور انترن سي ان سالاري. est une activité indépendante et objectif. يعني خصو اوبجيكتيف، راه قلنا خصو يبازي على دي ريفيرونسيال دي بروف باش يعطي لوبينيون ديالو. كتدار اوبجيكتيفمون، كتبازي على دي دوكيمون، des éléments probants
كتبازي على دي بروف ماشي على اي حاجه غير كيعطي ماشي غير كيخدم غير هكا كيخدم دون ماني اوبجيكتيف ماشي دون ماني ماشي كيتحكم فيه شي واحد في لو طرافاي ديالو مي نو كيبازي على داكشي اللي كاين على ليكزيستون كي ايفالي واش داك ليكزيستون سولون ان ريفيرونسيال كيبازي على دي ريفيرونسيال حيت قلنا لوبجيكتيف ديالو يعطي واحد لوبينيون موتيفي بازي موتيفي شنو هي كيقول لك هاد فوالا هاد لوبينيون مي سولون كوا سولون ان ريفيرونسيال alors qui donne qui donne à une organisation l'objectif dialogue donner une assurance raisonnable sur le degré de maîtrise de ses opérations. يعني évaluer le degré de maîtrise des opérations par l'entreprise. L'objectif le dialogue. كيشوف l'entreprise واش كتميتريزي les opérations ديالها ou non. وكيعطيها دي كونساي يعطيها دي ريكومونداسيون باش تاميليوري هاد لي زوبيراسيون ديالها باش تاميليوريهم هكا il contribue à la création de la valeur ajoutée كيفاش l'auditeur interne contribue كيعاون باش يكري واحد لا valeur ajoutée لونتربريز كيعطيها دي ريكومونداسيون دي كونساي بهاد لي كونساي راه كيكري une valeur ajoutée pour l'entreprise. لوبجيكتيف الاول قلنا كيعاون لونتربريز باش تميتريزي يعني كيقول لونتربريز واش كتميتريزي لي زوبيراسيون ديالها او نو وكيعطيها دي كونساي دي ريكومونداسيون باش اميليوري الا عندها شي ديسفونكسيونمون في هاد لي زوبيراسيون باش يكري يعني هكا كيكونتريبي على كرياسيون دو لا فالور الى د لورغانيزاسيون كيعاون لورغانيزاسيون باش توصل لوبجيكتيف ديال ليزوبجيكتيف ديالها يعني كيفاش كيعاونها بهاد لي كونساي بهاد لي ريكومونداسيون à atteindre ces objectifs en évaluant par une approche systémique et méthodique. يعني qui est basée على l'évaluation des systèmes, des processus, qui استعمل des méthodes, qui استعمل des méthodes, qui évalue les processus, les processus de production, processus achat, processus RH, processus logistique, qui évalue des processus, ou qui évalue les risques au sein de l'entreprise, ou qui a des recommandations pour améliorer. وباش اميليوري ليفيكاسيتي دو لا جيستيون ديالها باش توصل لي زوبجيكتيف ديالها وباش تميتريزي لي ريسك ديالها وباش تاميليوري لو بروسيسوس ديالها يعني كي ايفالي هاد الحوايج لو بروسيسوس لي ريسك لو فونكسيونمون ديالها لو غوفرنمون لي زوبجيكتيف ديالها وكيعطيها دي ريكومونداسيون باش اميليوري ليفيكاسيتي ديالها بور اتاندر لي زوبجيكتيف ليفيكاسيتي ديالها بور لا ميتريز دي ريسك ليفيكاسيتي ديالها بور اميليوري l'efficacité du processus pour améliorer l'efficacité du processus. هذا هو l'objectif ديال l'auditeur interne يعني كتسنى منه l'entreprise واحد la valeur ajoutée ماشي بحال l'audit financier comptable كيعطيك غير واحد l'opinion ولا ريكومونداسيون ماشي بالضروره ماشي بزز منه يعطيها لك كيعطيك غير l'opinion دا خصك تشوف كيفاش تاميليوريها ولا تطلب منه ريكومونداسيون مي لا ريكومونداسيون كاين تحفظ في لا ريكومونداسيون في l'audit externe حيت l'audit externe كيخدم هنا وهنا وهنا يقدر يعطيك واحد لا ريكومونداسيون كونكورونسيال يعني ما يكونش اوبجيكتيف ديك الساعه مي انترن الى بارتيان لونتربريز خصو يعطي دي ريكومونداسيون. Alors, on a synthèse de la définition de l'audit interne. C'est une activité indépendante et objective qui donne, qui a l'entreprise une assurance sur le degré de maîtrise de ces opérations. قلنا هاد l'assurance raisonnable حيت ما يقدرش ييفاليو كلشي ما يقدرش يكونترولي كلشي ما يقدرش يفيريفي كلشي مي زيرو ريسك امبوسيبل يعني اسيرونس ريزونابل qui lui apporte des conseils et des recommandations pour les améliorer. Il y a deux types de missions. C'est une mission d'assurance et de conseil qui vérifie, qui évalue ou qui a des recommandations, des conseils. D'abord, les caractéristiques de l'audit, en général, l'audit, c'est un examen professionnel. C'est un examen professionnel, c'est un examen qui a des analyses, des contrôles, des vérifications. Professionnel parce qu'il est réalisé par un professionnel qui est compétent, qui utilise des méthodes, qui utilise des techniques, qui sait suivre une méthodologie de travail, qui sait suivre une démarche d'audit. C'est comme professionnel à de la personne qui a dit
l'audit. Il se base sur des références de qualité et des critères de qualité. يعني خصو basé على des critères des références يعني des références يعني fois كيعطي l'opinion ديالو selon quoi يعني خصو des références ديال la régularité la sincérité mais كنقول la régularité selon quoi selon les normes هاد les normes la sincérité selon هاد les normes يعني selon quoi يعني كيبازي على des références يعني مثلا réglementation comptable ولا على حسب le type d'audit. L'audit se porte sur des informations. Oui, des informations, mais chez des personnes. L'audit d'organe, c'est d'évaluer la fiabilité de l'information. Moi, je dis que l'information n'est qu'à circuler. Est-ce qu'elle est fiable et crédible ou non? Et là, quand on a l'audit financier comptable, moi, je dis que l'information contenue dans le document comptable, les documents comptables, est régulier et sincère. Est-ce qu'elle est fiable ou non? La croissance de l'utilité de l'information. L'auditeur d'organe, il y a l'opinion. على واحد لانفورماسيون اسكو لي فيابل او نو يعني اون فوا كتاوديت هذيك لانفورماسيون يعني راه نقدروا نقولوا فيابل اي كريديبل حيت داز ايفاليا واحد لوديتور يعني نقدروا نثيقوا منها عكس واحد لانفورماسيون ني با اوديتي ما نقدروش نثيقوا منها يعني هاد لانفورماسيون اوديتي با لوديتور احسن من ديك لانفورماسيون كي ني با اوديتي حيت قلنا لوديتور كاينين ديال النورم بزاف خصو يحترمهم كاين واحد لا ديمارش كاينين دي ميثولوجي كاينين بزاف ديال الحوايج منها كيعطي لا فالور اجوتي لافورماسيون يعني بداكش علاش الناس كيثيقوا من لافورماسيون اللي اوديتي l'expression d'une opinion responsable et indépendant يعني l'objectif général ديالو هو يعطينا واحد لوبينيون الا كنهضروا على لي كونط على لا ريغولاريتي لا سانسيرتي دي كونط الا كنهضروا على l'audit opérationnel كنهضروا على l'opinion sur la conformité sur la performance يعني la réalisation des objectifs sur l'efficacité sur la régularité يعني كاين بزاف د الحوايج مي في l'audit financier comptable sur la régularité la sincérité دي كونط indépendant ما كيتحكمش فيه حتى شي واحد opinion ديالو هو اللي ريسبونسابل بداك l'opinion. هو اللي ريسبونسابل داك لوبينيون يعني دون مانيير بيرسونيل يعني هو الشخص اللي كيعطي لوبينيون هو اللي ريسبونسابل ماشي لي زاسيستون ديالو ماشي حتى شي واحد في لونتربريز مي لوديتور اللي كيتحمل المسؤوليه ديال داك الراي سورتو الا كنهضروا على لا سيرتيفيكاسيون دي كونت ديال لوبينيون ديال الكوميسيون كونت الا كاينه شي حاجه ماشي هي ديك لوبينيون راه غيتحمل المسؤوليه ديالو تقدر تكون قانونيه سورتو الا كان كوميسيون كونت تقدر يتحمل المسؤوليه القانونيه ديال ديك لوبينيون اما لوديت فينونسي كونطابل شويه مي الكوميسيون كونت راه تما كيفاش كيبان لينا باش كتبان لينا ريسبونسابيلتي ديال لوبينيون. الوغ غادي نعاودو نشرحوهم لوديت تاع بروسيس ديكزامان كريتيك يعني كي قلنا كيدير دي زاناليز دي كريتيك دون لو كاركتير بروفيسيونيل سو مانيفيست يعني كيكون بروفيسيونيل ملي كنقولوا بروفيسيونيل يعني كيكون كومبيتون يعني عنده واحد لا فورماسيون عنده ان ديبلوم عنده اون اكسبيرتيز في داك لو دومين لوتيليزاسيون دون ميثودولوجي كيف ما قلت كيعرف يستعمل واحد لا ميثودولوجي دو ترافاي دي تكنيك دي زوتي بور كوندوير هاد ليكزامان. L'audit se porte sur des informations قلنا كتدار على des informations ماشي دي بيرسون هاد des informations كيكونوا اناليتيك اي سانتيتيك اناليتيك يعني ديتايي des informations ديتايي بحال مثلا اللي كيكونوا في الجورنال مثلا ولا في لي فاكتور ولا في لي زانيكس سانتيتيك هما اللي كيكونوا عندنا في لو بيلون في لو سي بي سي des informations historiques prévisionnelles يعني historique ديال الاعوام اللي فايتين كنقارنوهم مع ديال هذا العام و بريفيزيونيل يعني لي زانفورماسيون مثلا الشيفر دافير بريفيزيونيل كنقارنوه مع الشيفر دافير ريال الشيفر دافير ديال دابا يعني بريفيزيونيل مع ريال انفورماسيون انترن و اكسترن انترن يعني زانفورماسيون ديال لونتربريز مثلا الشيفر دافير ديال لونتربريز و لي اكسترن مثلا ديال لي كونكورون
les informations internes, مثلا les bons de commande, bons de livraison, مثلا les relevés bancaires, ou là, le rapprochement des fournisseurs ou là, des clients. هذوك كيعتبروا des informations externes كيجيهم les clients مثلا من fournisseur ولا من لا بنك. Information quantitative كيف ما قلنا مثلا الشفر d'affaires. Qualitative مثلا les techniques مثلا les méthodes de management, les méthodes de gestion, le contrôle interne. Donc, ce sont des informations, il y a des procédures, les procédures sont des informations qualitatives. Techniques, il y a les techniques qui sont dans l'entreprise, les techniques, les outils de travail, les méthodes de travail. L'opinion formulée par l'auditeur est une opinion responsable, car il l'engage de façon personnelle. Il peut être complété par la formulation de recommandations. يعني يقدر يعطي des recommandations. Il peut. ما قالش لك هناك il doit. Il peut être complété par la formulation des recommandations, du conseil. يعني يقدر. L'accroissement, le principal rapport de l'audit est la crédibilité et la sécurité que l'on peut attacher à l'information auditée. يعني faut auditer واحد l'information اللي كنعرفوا باللي fiable et crédible par rapport à une information qui n'est pas auditée. L'expression de l'opinion implique toujours la référence à des critères de qualité. يعني كنرجعوا des références des critères باش كنميزورو ديك l'information est-ce qu'il est fiable ou non. La régularité يعني est-ce qu'il conforme à des règles. Sincère يعني est-ce qu'il est objectif. يعني داك la personne اللي عطاتنا ديك l'information est-ce qu'il est objectif, est-ce qu'il est de bonne foi, est-ce qu'il est indépendant. يعني l'efficacité يعني est-ce qu'il conduit à la réalisation de l'objectif. Il s'agit d'ensemble des critères qui sont eux-mêmes susceptibles de combiner avec les critères de régularité et la sincérité. يعني هنا l'efficacité داكشي علاش كنبازيو يعني la référence اللي كنبازيو est-ce qu'il est efficace. يعني ملي كنقول la régularité est-ce que ديك l'information conforme à une règle, à une procédure, à une disposition. هنا l'efficacité كنشوفوا est-ce que ديك la règle, ديك la procédure, ديك la disposition est-ce qu'il est efficace ou non. Est-ce qu'il est efficace ou non. يعني كنشوفوا la qualité ديال ديك la règle, ديال ديك la procédure. يعني كنرجعوا هنا كنسموها في الدومين ديال le contrôle gestion, في الدومين ديال l'apprentissage organisationnel كنسموها l'apprentissage en double boucle. يعني هو ما نشوفوا la conformité à la règle كنرجعوا la référence اللي هو la règle est-ce qu'il est de qualité ou non. D'abord la place et la finalité de l'audit. يعني la position de l'audit ou les objectifs ديالو. يعني les objectifs principaux de l'audit. Audit comme moyen de protection de patrimoine, bien sûr. يعني une fois qu'il est de l'entreprise à la maîtrise des risques, une fois qu'il est de l'entreprise à la maîtrise des opérations, une fois qu'il est de l'entreprise pour son bon fonctionnement. يعني هنا راه كيعاون l'entreprise باش protéger le patrimoine ديالها باش les actifs ديالها يتستعملوا d'une manière efficace et efficiente. Audit contrepartie naturelle de délégation de responsabilité, une fois la direction générale qui a délégué les tâches, les fonctions, les responsables des fonctions, mais شكون غيراقبهم هذوك داكشي اللي كيديروا واش fiable ou non. يعني l'audit يعني la contrepartie ديال la délégation c'est l'audit. يعني la délégation ديما كتكون معها la supervision. وديك la supervision هي l'audit ديال داكشي اللي كيديروا ماشي بيان سور كنسوبرفيزيو لي بيرسون باش نكونتروليهم باش نحضيوهم لا غير داكشي اللي كيدار في داكشي باش كلفاتهم لا ديريكسيون جينيرال واش هو هذاك او نو ماشي كيأوديتيو لي بيرسون. اوديت كوم موان دانفورماسيون حيت لوديت الدور ديالو يعطينا واحد لانفورماسيون كي فيابل واحد لانفورماسيون كي فيابل اي كريديبل. قلنا parmi les objectifs dialogue, l'accroissement de l'utilité de l'information, parmi les caractéristiques de l'audit. Audit comme moyen de formation, et bien sûr, une fois qu'il y a des recommandations, des conseils, c'est un moyen de formation, qui est basé
وكتعلم تما يعني كيكون عندك واحد لابرونتيساج من لي كونسي ولي ريكومونداسيون اللي كيعطيك وكتاميليوري لا كاليتي ديال لو كونترول انترن ديالك يعني ديال لي بروسيدور كتاميليوري لو فونكسيونمون ديالك كتاميليوري لي زوبيراسيون ديالك كتاميليوري لا ميتريز دو ريسك يعني تماك سي un moyen c'est un moyen de formation. L'audit comme moyen de protection de patrimoine, on fait l'audit pour s'assurer qu'il n'y a pas d'erreur, يعني ما كاينش des erreurs, ما كاينش un gaspillage, يعني là les actifs, le patrimoine de l'entreprise, يعني كيشوف واش est-ce que le patrimoine de l'entreprise est conservé et préservé ou non contre les risques, contre les fraudes, contre les détournements, contre l'inefficacité, contre l'inefficience, contre les détériorations diverses. Audit contrepartie naturelle de délégation. Quand on délègue le pouvoir, les responsables, le moyen de le contrôle, c'est l'audit. Si le pouvoir délégué ou la responsabilité confie a été utilisé, assigné convenablement. يعني داك الشيء باش كلفتهم لا ديريكسيون جينيرال لي ريسبونسابل واش كيديروه او نو واش كيتدار او نو هذا هو الدور ديال الاوديت. بيان سور ماشي الدور ديالو اوديتي لي بيرسون مي واش داك الشيء اللي باش اللي كيديروا واش هو هذاك او نو. Audit comme moyen d'information permet de vérifier la fiabilité, la qualité de l'information, l'action de l'audit tend vers la validation de l'information qui a été l'information, est-ce qu'elle est fiable ou non. Le degré de fiabilité de données va si l'information est complète, l'exhaustivité de l'information, la représentativité, la pertinence de l'information, la réalité, la régularité, la sincérité de l'information. كيعطيك واحد لافورماسيون يعني من فوا كيشوف واحد لافورماسيون اسكو لو ريغولي اسكو لي اكزوستيف يعني داك الشيء مناش كتكون حيت كيبازي على دي زانفورماسيون سانتيتيك اناليتيك يعني ديك لي زانفورماسيون سانتيتيك واش كيتكونوا من لي زانفورماسيون كاملين اناليتيك كاملين او نو مثلا واش لي زوبيراسيون كاملين مثلا سبيسيفيه لو مونطون واحد السولد واش داك السولد فيه لي زوبيراسيون كاملين ديال العام اسكو لي زوبيراسيون سون توت انregistrées او نو هنا l'exhaustivité. Est-ce qu'elles sont complètes ou non? Est-ce qu'elles sont réelles ou non? Est-ce qu'elles sont pertinentes ou non? Est-ce qu'elles sont régulières ou non? هادشي اللي كيشوف l'auditeur يعني وكيعطيك واحد l'information qui est fiable, exhaustive, complète, régulière et sincère. Comme moyen de formation كيف ما قلنا كيبازي على une fois كيعطي دي conseils de recommandation يعني راه كيبازيو عليهم كتبازي عليهم l'entreprise باش améliorer les déficiences ou les défaillances de là, les handicaps. Après, l'audit est un moyen de formation. L'audit est à la fois un outil d'amélioration pour chaque responsable, en permettant chacun de mieux identifier les risques. Bien sûr, l'audit, une fois que j'ai audité la fonction, راه كيعاون bien sûr راه غادي يعطيك دي ريكومونداسيون راه كيعاون داك لو ريسبونسابل اللي خدام في ديك لا فونكسيون اللي ريسبونسابل على ديك لا فونكسيون باش يدونتيفي اي ميتريزي دوك لي ريسك ويميتريزي لو فونكسيونمون اي لو زوبيراسيون ديال لا فونكسيون ديالو. Il réduit les erreurs, les arrêts, les confusions et donc les difficultés et pertes de temps. يعني une fois qu'il évalue les risques, qu'il évalue le fonctionnement يعني راه هنا كيعطيك دي ريكومونداسيون وكتحاول كتنقص من لي كونفيزيون لي ديسفونكسيونمون لي زيرور لي فرود لي ريسك لي زيرور. Il donne les moyens de réaliser plus aisément les objectifs fixés يعني كيعاون l'entreprise باش توصل les objectifs fixés d'une manière efficiente يعني les moyens كيقول لك voilà les moyens pertinents pour réaliser les objectifs. Il donne une assurance raisonnable يعني قلنا assurance raisonnable حيت ما يمكنش يكونترولي كلشي ما يكونش يفيريفي كلشي يزور ريسك امبوسيبل على لا ميتريز دي برينسيبو ريسك قلتها ديجا في لا ديفينيسيون في الاول لو ريسبي دو كونفورميتي او لوا اي ريغل يعني لا ريغولاريتي اي لا فيابيليتي دو لانفورماسيون وغادي نزيدو
le fonctionnement. Elle a le fonctionnement de l'entreprise. Elle a le fonctionnement de l'entreprise et la protection du patrimoine de l'entreprise. Un instrument de management pour la direction. On est dans l'ensemble de l'organisation à maîtrise de ses activités. Dans les opérations qui font déjà. C'est un instrument de management. Il aide l'entreprise à maîtriser son fonctionnement et ses opérations. Ok, une assurance raisonnable sur la maîtrise des risques, sur la régularité, la conformité par rapport des règles, des procédures, des dispositions, ou la fiabilité de l'information. Est-ce qu'il y a un risque dans une situation ou non? Est-ce qu'une situation respecte une loi ou une procédure ou non? Est-ce que cette information est fiable ou non? Sinon, il y a des recommandations pour améliorer les aspects. L'audit a pour mission d'évaluer le système de contrôle interne. Le système de contrôle interne. Le contrôle interne, c'est un ensemble de procédures. Il y a des قواعد قوانين كديرهم l'entreprise, la direction générale, باش توصل لcertain objectif ديال le contrôle interne, اللي كيتسموا les objectifs de contrôle interne. شنو هما؟ La protection du patrimoine, la maîtrise des risques, le bon fonctionnement, la maîtrise des opérations, la fiabilité de l'information et le respect des normes, des lois et des procédures. هادو هما les objectifs ديال le contrôle interne. Alors كيفالي هذا le contrôle interne كيشوف واش محترمين هاد الحوايج في l'entreprise. واش le patrimoine est protégé, واش les risques sont maîtrisés et détectés, واش le fonctionnement est bon, واش l'information est fiable, واش les règles et les procédures et les dispositions sont respectées. ولا واش هاد بعدا حيت كنشوفوا la qualité. Est-ce qu'ils sont efficaces? Les règles, est-ce qu'elles sont efficaces? Est-ce qu'elles sont bien élaborées? Okay. Est-ce qu'ils sont bien respectés? هنا interne ou sur les zones de risque, sur les zones de risque, كيعطي l'opinion ديالو, كيعطي les recommandations على les faiblesses ديال le contrôle interne, في حوايج فاش ما كيتميتراجوش les risques, ولا في الحوايج فاش كاين dysfonctionnement, ولا الحوايج فاش le patrimoine n'est pas préservé, ولا الحوايج فاش l'information n'est pas fiable. كيتسموا dysfonctionnement. كيتسموا دي dysfonctionnement. كيعطي لو كونسي ديالو على دوك لي ديسفونكسيونمون, حيت الحاجه اللي مزيانه راه مزيانه. كيعطي لوبينيون على لي ديسفونكسيونمون, والحوايج فاش كاين لو ريسك كيتسموا دي زون دو ريسك, فاش كيكون بزاف لو ريسك باش لونتربريز تخدم عليهم باش تفادى لو ريسك وتفادى لو غاسبياج ديال الباتريمون وتفادى لانفيابيليتي دو لانفورماسيون وتفادى la non-réalisation des objectifs, la non-conformité aux règles. كتخدم على دوك الحوايج, دوك لي كونساي. هذا هو الدور ديال لو رول فوندامونتال ديال l'audit interne. Si قلنا évaluer le contrôle interne, راه قلنا شنو هو le contrôle interne, somme des procédures, des dispositions, des règles mises en œuvre par la direction générale pour protéger le patrimoine de l'entreprise, assurer la maîtrise des risques, assurer la maîtrise des opérations, assurer le fonctionnement, le bon fonctionnement, l'axe du dysfonctionnement, assurer la fiabilité de l'information, assurer la conformité aux règles et procédures. وكيعطيك دي ريكومونداسيون على المشكل فين كاين في هاد الحوايج اللي قلنا. الا كاين تماك المشكل راه دي زون دو ريسك, كيعطيك دي زون دو ريسك في هاد الحوايج باش تخدم عليهم باش تفادى لي ريسك. Le champ d'application de l'audit. L'audit كيكون عنده 4 ديال لي رول فوندامونتو. لو رول الاول سي اوديتي كيفيريفي لا كونفورميتي لا ريغولاريتي, واش واحد لا سيتياسيون اي كونفورم ا اون لوا, اون ريغل ولا اون ديسبوزيسيون او نو. اوديت ديفيكاسيتي كيشوف واش دوك لي ريغل, واش دوك لي بروسيدور سون افيكاس, سون بيان élaborées او نو. audit de management يقدر auditer le management ديال l'entreprise, كيفاش comment l'entreprise est gérée, comment l'entreprise est pilotée, comment l'entreprise est dirigée,
يعني يقدر اوديتي لا استراتيجي كومون لا استراتيجي كونسو كومون لا استراتيجي ديبلوي. يعني هادو هما لي رول فوندامونتو ديال لوديت انترن. مي لوديت استراتيجيك يعني قليل فاش كتلقى هاد لوديت ماناجمنت واستراتيجيك، حيت كيتدار باغ دي زيكسبير، يعني دي بيرسون بيان اكسبير بيان كومبيتون في هاد الدومين، ماشي اي واحد كيدير لوديت استراتيجيك ولا لوديت ماناجمنت. لوديت دو كونفورميتي قلنا راه كنقولوا شحال مره، لا كونفورميتي ا دي ريغل ا دي بروسيدور ا دي لوا ا دي تيكست ا دي تيكست ا دي بروسيسوس. يعني كنشوف واش لونتربريز محترمه دي نورم، واش certaines situations sont conformes à des lois à des procédures. Ces normes soit كيكونوا interne soit كيكونوا liés à l'état يعني ولا liés à une organisation internationale ou nationale. يعني على حساب ديك لا نورم واش محترمه ou non. Ce norme provient de la législation يعني l'état mise en vigueur ولا ولا تقدر تكون interne des règles internes, des procédures internes, des référentiels internes كديرهم l'entreprise pour assurer son bon fonctionnement. يعني داخلين في le contrôle interne ديالها. Dans le premier cas, on observe la conformité avec les dispositions légales et réglementaires. يعني واش محترمين les dispositions ديال l'État, les lois ديال l'État ou non. Dans le second cas, la régularité par rapport aux règles internes. يعني كاين عندنا جوج حوايج، واش l'entreprise محترمه دي réglementation externe liée à l'État, à la loi، واش محترمه دي procédures internes كيتسموا دي procédures يعني des règles internes, des dispositifs internes. Dans les deux cas, la démarche est la même, comparer la réalité au référentiel proposé. شنو هو الريفيرونسيال؟ هما هاد لي réglementations soit interne soit externe. Le réel هو ديك لا سيتوياسيون، واش ديك لا سيتوياسيون كونفورم ديك لا ريغل ديك لا نورم ديك لا لوا ou non. Le champ d'application ديال l'audit d'efficacité. L'audit d'efficacité قلنا كيشوف لا كاليتي ديال لي بروسيدور، كيرجع لي بروسيدور كيشوف لا كاليتي ديالهم. هنا شنو هي l'efficacité؟ سي لا réalisation des objectifs. L'objectif de l'audit de l'efficacité, donc de la valeur de l'efficacité type comme avantage de la gestion des facteurs de production de l'organisation. Il y a que auditer, l'entreprise a réalisé les objectifs ديالها ou non. حيت هنا كاين لو تريونغل. في الاول كنشوفوا l'analyse des résultats، يعني est-ce que l'entreprise est efficace, est-ce que les résultats sont conformes aux objectifs fixés. L'analyse de coût, est-ce que l'entreprise, elle a de l'efficience, est-ce que l'entreprise a réalisé des objectifs avec moindre coût. Troisième niveau, la qualité. Troisième niveau de l'audit d'efficacité qui audite la qualité de le référentiel. Est-ce que les objectifs fixés sont conformes aux moyens mis en œuvre par l'entreprise. يعني كنرجعوا كيف ما قلت ديك الساعه l'apprentissage au double boucle، كنرجعوا لو ريفيرونسيل علاش بازينا. هنا كنشوفوا واش لي زوبجيكتيف، واش وصلنا لي زوبجيكتيف اللي فيكسينا، واش لي ريزولتا سون كونفورم aux objectifs. هنا l'efficience، est-ce que le coût d'obtention، هنا est-ce que on a réalisé les objectifs avec moindre coût. هنا est-ce que les objectifs fixés sont conformes aux moyens mis en œuvre par l'entreprise. L'entreprise a des moyens, des moyens détenus par l'entreprise, des moyens, mais quand fixer des objectifs ne sont pas conformes à des moyens. يعني المشكل هنا ما بقاش في لي ريزولتا، المشكل في لي زوبجيكتيف. l'entreprise حطات واحد لوبجيكتيف اللي ما تقدرش توصل ليه. يعني هنا كاين الكاليتي في لو ريفيرونسيال. لو ريفيرونسيال اللي حطينا فاش عندنا المشكل. يعني le troisième niveau de l'audit d'efficacité. من غير la réalisation des objectifs, كنرجعوا le référentiel. Voilà هنا le triangle de performance qui synthétise هادشي اللي قلت. Efficacité واش وصلنا les objectifs، يعني les résultats
واش قلنا نحققوا 1000 شيفر دافير واش وصلنا ل 1000 او نو كتسمى ليفيكاسيتي الا وصلنا ل 1000 لينيفيكاسيتي الا ما وصلناش لذاك الشيء اللي توقعنا وي وصل لا هنا ليفيسيونس وصلنا ل 1000 مي شحال اللي هما لي ريسورس كنا كونسومي باش نوصلوا لديك 1000 مي لا كونسومينا بزاف ديال لي ريسورس يعني اون ني با افيسيون هنا نقدروا نكونوا افيسيون دغيا هي لي زينا داك لوبجيكتيف افيك افيسيونس مي لوبجيكتيف ني با بيرتينون انا عندي لا كاباسيتي ندير واحد لوبجيكتيف ديال 2000 ماشي غير ديال 1000 يعني داك لوبجيكتيف ديال 1000 خصني نراجعو يعني ني با بيرتينون هذه هي لا بيرتينونس سي لا كويرونس اونتر لي مويان موبيليزي اي لي اوبجيكتيف فيكسي يعني المشكل عندي هنا الا جو نو سوي با بيرتينون المشكل عندي في لوبجيكتيف حطيت لوبجيكتيف ديال 1000 مي انا قادر نوصل 2000 ولا حطيت لوبجيكتيف ديال 1000 مي ما قادرش ل 1000 قادر غير على 400 هذا هو لو troisième نيفو هنا لا بيرتينونس لو بروميير نيفو ليفيكاسيتي لو دوزيام نيفو ليفيسيونس troisième نيفو سي لا بيرتينونس حتى هنا في لي بروسيدور ما بقاش كيشوف واش لي بروسيدور سون ريسبكتي مي واش دوك لي بروسيدور سون efficaces سون بيرتينونت او نو يعني في بزاف ديال الحوايج كاينه داك لوديت ديفيكاسيتي دابا لوديت l'audit d'efficacité, l'audit interne passe d'un stade diagnostique de l'appréciation de méthodes, procédures, analyse de postes, d'organisation de travail, du résultat obtenu qu'à chaque fois. Les résultats par rapport aux procédures, par rapport aux objectifs fixés. Deuxième stade, l'application des règles au stade d'émission d'opinion sur la bonne application. هنا واش دوك les règles هنا واش كاينين بعدا les règles est-ce qu'ils sont واش كاينين des règles et des procédures هنا واش دوك les règles واش محترمين ولا لا واش محترمين ولا لا est-ce qu'ils sont bien respectés ولا ديك كيشوف لا كاليتي ديال دوك لي ريغل اي بروسيدور est-ce qu'ils sont efficaces هنا كيتعمق في لا كوز ديال البروبليم يقدر يكون في لي ريزولتا اوبتوني يقدر يكون في لي بروسيدور ولا لو ريفيرونسيال كيف ما قلنا لابرونتيساج اون دوبل بوكل لابرونتيساج اون سامبل بوكل كنرجعوا غير لوبجيكتيف كنرجعوا غير لي ريزولتا اللي وصلنا ليهم بارابور لي زوبجيكتيف اون دوبل بوكل كنرجعوا لوبجيكتيف كنرجعوا لو ريفيرونسيال هنا l'audit de management ou audit de direction يعني كيشوف l'audit comment l'entreprise est dirigée comment l'entreprise est managée comment l'entreprise est pilotée يعني كيشوف كيفاش l'entreprise كتاخذ لي ديسيزيون ديالها كيفاش le fonctionnement ou l'organisation de l'entreprise هذا هو l'audit de management يعني concernant la répartition des fonctions concernant la répartition des fonctions concernant la division de travail, concernant la structure organisationnelle, concernant la fixation des objectifs, qui audite le management de l'entreprise, qui audite le processus de management de l'entreprise. Qui audite كيفاش كتحط l'entreprise les objectifs ديالها كيفاش l'entreprise organisée يعني كنهضروا على la répartition des fonctions, la division du travail, la répartition des tâches. Comment les personnes sont animées et pilotées, comment l'entreprise est contrôlée, comment l'entreprise يعني كيشوف حتى la gouvernance ديال l'entreprise يعني هنا كيشوف كيفالي le processus de management de l'entreprise هنا كيفالي حتى le style de management يعني داكشي اللي قرينا في المانجمنت كامل راه كي اوديتي l'audit de management يعني كيوديتي لا كاليتي ليفيكاسيتي دو مانجمنت يعني كيفاش كومون لونتربريز ماشي كيشوف لي بيرسون كيفاش كيخدموا لا كيفاش هاد لي بيرسون سون ماناجي كيفاش هاد لي بيرسون سون ديريجي حيت الا كيشوف كيفاش كيخدموا راه كنهضروا على لوديت ديفيكاسيتي ولا لوديت دو بيرفورمانس ولا لوديت دو ريغولاريتي اما الا كنشوفوا كيفاش هاد الناس مديريجيين مانيميين اورغانيزيين مكونتروليين راه كنهضروا على l'audit de management
l'audit de stratégie. On a quelque chose comment la stratégie est conçue, comment la stratégie est déployée et mise en œuvre. Quelque chose la pertinence des axes stratégiques de l'entreprise. هذا هو النيفو ديال لو مانجمنت هو اللي صعيب حيت لا استراتيجي قلنا c'est une notion ambiguë, c'est une notion incertaine, c'est une notion complexe. يعني كيفاش l'entreprise كتحط لا استراتيجي ديالها كيفاش كتبعها وكيفاش كتديبلويها. هنا ملي كنهضروا على استراتيجي نقدروا نهضروا لوديت دو استراتيجي جينيرال, لوديت دو استراتيجي بار دومين داكتيفيتي, l'audit de stratégie par fonction, stratégie par fonction financière, par fonction commerciale, par fonction RH, par fonction juridique, l'audit administratif et de la stratégie administrative, l'audit de la stratégie de communication. يعني chaque fonction تقدر تكون استراتيجي ديالها. هذا النيفو ديال l'audit كيوديتي لينا كيفاش كتدار لا استراتيجي, كيفاش بعدا كتبلانيفيا, كيفاش كتديبلويا. L'audit stratégique comporte plusieurs facteurs, facettes. Porter un jugement sur la cohérence du politique et les processus, يعني les stratégies اللي كتحط l'entreprise, la cohérence ديالها مع la mission ديالها, مع la vision ديالها, مع la finalité générale ديالها, la qualité de l'organisation de la fonction auditée, يعني ديك l'organisation de la fonction, est-ce qu'elle est cohérente avec les stratégies de l'entreprise. S'assurer que cette fonction est bien au service de l'entreprise, c'est-à-dire qu'elle aide à la direction opérationnelle à atteindre leurs objectifs. Qu'est-ce que je fais là? Les stratégies opérationnelles de l'entreprise, est-ce qu'elles sont conformes à la stratégie générale? Qu'est-ce que je fais الناس خدامين conformément avec la stratégie اللي تحطات ou non, ou la داك le processus اللي تحط ou non. قلنا هذا هو لو نيفو ديال l'audit. حيت قلنا كيتدار il nécessite une expertise, un niveau d'expertise très important, يعني une grande maturité très importante في الدومين ديال l'audit باش انك pour effectuer هاد la mission ديال l'audit stratégie. يعني هاد la mission ديال l'audit confie à 10 consultants externes اللي هما عندهم واحد l'expertise très important في الدومين ديال l'audit. هنا شكون يقدر يدير chaque هذاك ديال l'audit, chaque type ديال l'audit, chaque rôle ديال l'audit. لا كونفورميتي لا ريغولاريتي يقدر يديرها اي واحد, اي اوديتور جونيور, اي اوديتور يقدر يشوف واش واحد لاكسيون, واحد لا سيتوياسيون اي كونفورم ا اون بروسيدور, ا اون ريغل او نو. كيشوف واش داكشي اللي كاين هنا واش كيقرا غير لا ريغل, كيقرا لا بروسيدور واش داكشي اللي كيديروا الناس واش كونفورم ديك لا بروسيدور او نو. ليفيكاسيتي سينيور, حيت هنا قلنا ما كيشوفش واش لا بروسيدور محترمه, كيرجع لو ريفيرونسيال واش داك لو ريفيرونسيال est bien élaboré, est bien conçu, يعني ce qui est efficace. يعني كيتدار باغ لوديت سينيور, يعني الشاف ديال لوديت. وكيقدر يدير حتى لوديت دو مانجمنت, مي لوديت استراتيجي يعني اللي كونفي ان كونسلتون اكسترن, ان اوديتور اكسترن. ou l'audit interne par rapport à l'audit externe, حيت هنا opérationnel externe, opérationnel interne. كنهضروا على l'audit interne كيكون toujours opérationnel, يعني كيكون globaliste, كيكون généraliste, يعني كيتوشي بزاف ديال لي فونكسيون l'audit interne. Par contre externe كنجيبو غير باش ياوديتي لينا واحد لا فونكسيون, audit marketing, audit juridique, audit administratif, audit informatique, audit RH. مي l'audit انترن كيتوشي بزاف ديال لي فونكسيون حيت سالاري كتسناو منه بزاف ديال الحوايج. مي اكسترن كنجيبو غير لواحد الضروره باش ياوديتي لينا واحد لا فونكسيون, واش ماركتينغ, يعني كيكون سبيسياليست هو ماشي جينيراليست. ان اوديتور, ان اوديت اوبيراسيونيل اون فونكسيون دو دومين داكتيفيتي, يعني قلنا اوبيراسيونيل على حساب الدومين, واش اوديت داشا, اوديت برودكسيون, اوديت ار اش, اوديت ماركتينغ.
est une analyse de fonction de l'entreprise afin de comprendre le fonctionnement de l'organisation, le fonctionnement, le contrôle interne, l'organisation de l'entreprise. Au cours de cette phase, le processus et procédures sont recensés et analysés dans l'audit opérationnel qui évalue l'organisation, le contrôle interne, les procédures au sein de l'entreprise, ou qui évalue l'application de la procédure ou l'efficacité de la procédure. Ou qui analyse l'efficience des processus, la performance, l'efficacité et l'efficacité des processus, achat, production, marketing et حساب. اش من type ديال l'audit الا كنهضروا audit d'achat processus achat audit production processus production يعني كي اوديتينا efficacité l'efficience ديال les processus واش كي est-ce qu'il sauvegarde le patrimoine et les actifs de l'entreprise ou non. Est-ce qu'il utilise les moyens de l'entreprise vers la réalisation des objectifs ou non. L'audit interne en tant que fonction est une fonction nouvelle. Je dis d'ailleurs que l'audit financier comptable عاد ولا l'audit interne. الاولى اشنو قلنا dans l'audit pour auditer les comptes يعني financier comptable قلنا financier comptable راه ما كيكونش interne كيكون غالبا externe. Audit interne est une fonction universelle bien sûr حيت كيتوشي بزاف ديال لي فونكسيون. Par contre externe كيتوشي غير واحد لا فونكسيون الا كان اوبيراسيونيل الا كان financier comptable كيتوشي غير لي كونت. C'est une fonction périodique ديك الساعات قلنا permanente, c'est une fonction permanente mais في l'entreprise راه permanente mais périodique الناس اللي مثلا باش نبغي نقول مثلا الناس ديال لا فونكسيون اشا راه ما كيجيش ديما كي اوديتي لا فونكسيون اشا كيجي كي اوديتيهم واحد لا بيريود وكيمشي بحالو وكيمشي لا فونكسيون ار اش كيمشي بحالو ولا كيمشي اوديتي واحد لا فيليال كيمشي بحالو يعني انترن بالنسبه للونتربريز اون جينيرال سي بيريوديك مي بالنسبه لواحد لا فيليال ولا واحد لا فونكسيون سي بيريوديك بالنسبه لونتربريز اون جينيرال سي بيرمانونت ما عرفت شنو قلت في الاول بالنسبه لونتربريز اون جينيرال سي بيرمانونت بالنسبه لا فونكسيون ولا لا فيليال ولا واحد لا ديفيزيون راه سي بيريوديك باش ما تقولوش راه درت كاينه واحد لا كونفيزيون بين داكشي اللي قلت في الاول وداكشي اللي قلت دابا غادي نلقاوها هنا. سيت فونكسيون بانت بين 1929 و 1940 في الولايات المتحده الامريكيه في جديده في زون بريسون بينما لوديت فينونسي كونتابل بان في 13e siècle. Mettre l'ordre de la gestion d'entreprise pour plus grande efficacité et une meilleure lisibilité. De nombreuses tâches préparatoires, inventaires de toute nature, analyse des comptes, sondage, divers et variétés effectuées par les cabinets d'audit externes. Ces tâches sont dorénavant assumées par le personnel de l'entreprise auditée. Une fois d'audit interne, les tâches de l'analyse des comptes, les annexes, les factures, sondage, l'inventaire, l'évaluation de contrôle interne, l'auditeur interne. كيتعطاو وكيبازي عليهم لوديتور اكسترن اللي كيجي يدير لوديت ديالو يعني ما بلا ما يعاود يدير كلشي يعاود يدير كلشي لا فيريفيكاسيون كامله. C'est une fonction nouvelle. Ainsi apparaître ces auditeurs puisqu'ils effectuent des travaux d'audit au son où l'entendrait alors mis interne puisqu'aux membres à part entière des entreprises ils participaient aux travaux courants des auditeurs externes sont toutefois en établir le synthèse des conclusions يعني اي واحد interne اي واحد في l'entreprise راه كي يعني sont des salariés ils contribuent à la fonction de l'audit interne. Mais les conclusions يقدروا يديروهم دي sous-traitants يقدروا يديروهم دي externes يعني يقدروا l'entreprise sous-traiter هاد l'activité ديال l'audit interne يعني كتبقى interne malgré que les sous-traitants même si les sous-traitants il est sous-traité راه كتبقى toujours interne.
qui est toujours audit interne. Ainsi unis, non pas la fonction, mais le mot. La crise passée continue à utiliser, puisqu'il avait acquis des connaissances, des pratiques, des méthodes, des outils domaine comptable, peu à peu élargit le champ d'application aux modifications. Il y a un audit qui est touché بزاف ديال les fonctions, audit interne. C'est une fonction universelle. يعني تقدر toucher des filiales, toucher des fonctions, toucher بزاف ديال الحوايج. يعني évolution horizontale, application à toutes les organisations كاملين, soit les grandes entreprises, soit les PME, soit les entreprises publiques. Application à toutes les fonctions commerciales, juridiques, comptables, informatiques, production. يعني هضرت déjà على l'évolution verticale, l'évolution horizontale, ممكن يتدار على toutes les structures, toutes les entreprises. C'est une fonction périodique, c'est une fonction permanente dans l'entreprise. ديما كاينه, mais c'est une fonction qui est périodique pour ceux que l'on rencontre. كيف ما قلت, je peux auditer la fonction finance ou la fonction production, بالنسبه لهم كتكون périodique, mais بالنسبه l'entreprise كتبقى toujours permanente. كيجي l'auditeur qui audite le département pendant 2 semaines ou 3 jours ou un mois, mais من بعد كيمشي, مي كتبقى لا فونكسيون بالنسبه للونتربريز. فوالا باش نساليو لا سيونس غادي ندير واحد سانتيز. بيريوديك سي اون فونكسيون بيريوديك, حيت قلنا بيريوديك بالنسبه لي فونكسيون ولا لي ديفيزيون ولا لي فيليال, بالنسبه لونتربريز سي بيرمانونت. l'audit سي اون فونكسيون انوبيني, يعني بالنسبه لي فونكسيون يقدر يطلبها اي واحد في اي وقت الا كان شي ديفونكسيونمون ولا شي انومالي, كيطلب واحد لوديتور باش يفالي ديك لا فونكسيون. يعني انوبيني à la demande sur l'initiative de certains responsables كيطلب باش اوديتا لا فونكسيون ديالو à la demande ديال واحد لي ريسبونسابل. الوغ باش نريزومو ندير واحد سانتيز ديال لا سيونس. l'audit قلنا سي ان تيب دو كونترول. l'audit سي ان examen analytique, يعني examen professionnel, examen حيت كيدير des analyses, des contrôles, des vérifications. Professionnel car il est réalisé par un professionnel compétent qui a la capacité de vérifier la fiabilité de l'information. قلنا بان في l'antiquité, يعني في le 13e siècle, انه بان في الاول في لو دومين كونطابل فينونسي, من بعد غيبان في d'autres domaines. من بعد غادي نهضروا على لي تيب ديال l'audit. ان كاين audit interne, il concerne les opérations. Audit externe, il peut être opérationnel, il peut être financier comptable. يعني financier comptable فيه contractuel وفيه légal. Légal imposé par la loi sur les sociétés anonymes. Il est SARL, il est société non collective dont le chiffre d'affaires dépasse 50 millions de dirhams. Contractuel n'est pas imposé, c'est un acte volontaire. Ou l'audit opérationnel, il concerne les opérations, il concerne les fonctions, il concerne le fonctionnement et le contrôle interne d'une fonction. Il est qu'un droit opérationnel interne, il est généraliste. Opérationnel externe, il est spécialiste, qui est spécialisé dans la fonction. Opérationnel, bien sûr, là, toujours contractuel, il est qu'un externe. Ou l'audit interne comme une fonction qui a pour objectif, c'est une fonction qui a pour objectif de s'assurer du degré de maîtrise du risque des opérations par l'entreprise et du degré de maîtrise des risques et des opérations, et de garantir et de permettre à l'entreprise de garantir son bon fonctionnement, la réalisation de ses objectifs, la protection de ses patrimoines, le patrimoine humain, financier, tout patrimoine de l'entreprise.
ومن بعد قلنا ان لوديت كيتدار على لافورماسيون. L'audit a pour objectif d'émettre une opinion responsable et motivée. Responsable, c'est le langage d'une manière professionnelle. Motivé, il se base sur des preuves, des référentiels, des critères de qualité. L'accroissement de l'information, بلا ما نعاود نشرح هذا الشيء، قلنا améliorer la fiabilité de l'information. وقلنا les objectifs principaux de l'audit. C'est un outil de production de patrimoine, de contrepartie naturelle, de délégation de responsabilités, d'information et de formation qui est en entreprise, qui a plus de recommandations qui est basée sur les maîtriser les risques, et protéger le patrimoine ديالهم. Il a pour objectif aussi d'évaluer le contrôle interne. Les cangolous d'évaluer le contrôle interne. Le contrôle interne a deux objectifs. Le contrôle interne, c'est un ensemble de procédures mises en œuvre par la direction générale pour protéger le patrimoine de la pour maîtriser les risques de la pour assurer l'information fiable, la régularité et la sincérité, la conformité aux règles et aux procédures, pour assurer le bon fonctionnement de la. Alors, dans l'auditeur, il y a évaluer les choses واش كاينين ولا لا. وقلنا أن les rôles fondamentaux de l'audit, l'audit d'efficacité, l'audit de régularité et conformité, l'audit management, l'audit stratégie. De régularité qui chauffe une situation est conforme à une loi, une procédure, des lois internes ou externes, des procédures internes ou des lois externes de l'État mises en vigueur. L'efficacité, qui chauffe l'efficacité de l'entreprise pour la réalisation des objectifs, l'efficacité des procédures, la qualité des objectifs réalisés. L'audit management qui chauffe comment l'entreprise est managée, comment l'entreprise est dirigée, comment l'entreprise est gérée. L'audit stratégique qui chauffe كيفاش كتحط l'entreprise la stratégie ديالها, كيفاش كتسويفي la stratégie ديالها, كيفاش كتديبلوي la stratégie ديالها. يعني dans chaque niveau financier, يعني stratégie financière, la stratégie la stratégie juridique, يعني chaque fonction a la stratégie ديالها. كيشوف كيفاش كتحط l'entreprise la stratégie ديالها وكيفاش كتديبلويها. قلنا l'audit c'est une fonction nouvelle le 20e siècle, ماشي le 13e siècle بحال l'audit financier comptable. وقلنا l'audit c'est une fonction universelle, il touche toutes les structures, toutes les entreprises, il touche toutes les fonctions. وقلنا c'est une fonction périodique, يعني بالنسبة les fonctions périodique. يعني هنا par rapport au contrôle interne. Le contrôle interne, il est permanent, كاين ديما. Mais l'audit interne, périodique pour les fonctions et permanent pour l'entreprise. Inopéné, قلنا l'audit inopéné, يعني une fois كيكون شي anomalie significative كتجيبوا l'entreprise باش اوديتيو ديك لا فونكسيون فاش كاين ديك l'anomalie ولا à la demande ديال ان ريسبونسابل. الوغ سالينا لا سيونس، كنتمنى تفهموا هادشي نتمنى لكم التوفيق وحتى لا سيونس الثانيه ان شاء الله.